Ib has tus muam loj sua los mas tus muam hais rau niam tias yij xab mus tsev xwb no ces niam tsis paub kov maiv kam ces niam nqa tus muam lub, yij lub mus rau tod, tus tij laug ntaus mus nram tsev mus noog tias yog yij xab mus txog tsev tiag lawm no ces kom tuaj. Tus muam muab kiag daim xi hle kiag hlawv, ntawd ces tias ua tsis los lub. Peb niaj nrhiav txog tim roob los ces peb tshaib plab kawg tod twb ib sij tsaus ntuj lawm. Ces peb txog tim lawv tsev teb peb tias ub noj su tso, noj su tso seb mam npaj seb cas ua, kom peb nrhiav tag cai las no ces peb mus txog tim roob peb noj su tag na. Mas niam tais hab lawv tus niam tij no lawv tuaj txog, hab tus nyab kwv lawv tuaj txog tom tsev tuaj na. Mas niam tais tias nej txhob mus tim qhov roob keeb nkaus, lawv muaj ntxa ntau kawg na. Muaj ntxa ntau kawg tim ko nej txhob mus ua plag kuv hem nej mas nej dhia tsis yeej os no ces muaj ib tug niam ntxawm, tus niam ntxawm kws Paj Vaj kws ua nej dab siav ne nws li tias yus li ces kuv tsis mus, kuv mus txhua yim mus nrhiav tim sab daim teb xwb mas ib txhia mus nrhiav tim sab daim teb ne. Kuv txiv no tias sab luaj daim teb thiab mas kuv txiv cia li dhia ua ntej nram hav, kuv txiv tib pliag kuv txiv twb mus cov hav tid txhua tag nrho na. Mas lawv ob peb tug kwv tij tus niam ntxawm lawv li mus tim kws sab daim teb sab luaj kws tib hav zoov. Ua li hov ces kws niam tais tias nej tsis mus tim thaj khaub ko na, tim ko muaj ntxa ntau kawg na. Lawv qhuav los ob peb Yog mas yog qhov ko mas yog, yog qhov ko mas yog, qhov ko mas yog xam tsis los xwb. Tab mas qhov ko mas yog khuab nyiam los nghi ngờ los tsis ntev tab mas ua ces kws tias txiv Txoov ne, ces niam tais li ces koj nrog niam tais mus seb no ne. Mas ob peb tus nrog niam tais mus seb tab mas tim hnub lawv mus ti tsis mus xwb tab mas tim ko muaj ntxa ntau theev no mas qhov mas yog qhov kws niam tais hais tias muaj ntxa no mas yeej los yog qhov kws nghi ngờ no los, qhov no tab tom nghi ngờ mus. Ua ces tshuav ib tug txiv ntxawm ob tug txiv ntxawm peb cia li tias qhov no ces nej mus nrhiav na, peb nrhiav tas no tsis pom lawm twb tsaus ntuj ces peb mus tom kws cua npam tsev hab kws tom kws npib thwj tsev peb mus hais lawv ib lo lus saib yog kws ua cas ua. Qhov num no peb twb tuaj nrhiav los ob peb hnub lawm mas kws tsis tso siab li mas yuav mus kom lub ua daim ntawv na. Mas tav twg yus tuaj mas ib yam kws lawv cov hlob hauv zej zos mas yus tus tuaj thoob kua lawv ntej mas cuag ib yam yus tsis thoob kua lawv mas cuag yus saib tsis taus lawv ne. Peb tus txiv tub peb li mus tom kws npib thwj tsev, mus tom npib thwj tsev ces li mus thoob kua npib thwj tag npib thwj tias qhov no ces kuv saib los yog nej tuaj nrhiav ntau theem ntag mas ob tug niam tub no hais mas lo lus no mas kuv ua tswv yim tsev zos tab kuv xam mas lo lus no ob tug dag xwb, tsis muaj qhov tseeb li. Ua li hov ne mas tus tsoom npam mas, tus me tsoom npam mas li muaj cai ua ne mas tus tsoom npam tab tom laij liaj tim liaj, mas ib tug txiv ntxawm hab wb tseem mus caum tus tsoom npam tim liaj na, mas tab tom qhov 4 sij tsaus ntuj xwb, mas tus tsoom npam tab tom haiv liaj tso lawv tab tom cog hab ne mas tus tsoom npam tias ub kuv tsis tau khoom ne, neb kuj mus ntej tsaus ntuj kuv mam los no mas ntshe wb xam tias ntshe wb los tsev mas tom tsaus ntuj nkaus tus tsoom npam mam los xwb no. Ces ib tias ub yog li ces txiv ntxawm, wb pab koj cog liaj, koj ua ceev peb mus no ib li pab, kuv tus txiv ntxawm cog ib li pab cog liaj na, ib pab cog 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 liaj tag ntau kawg los ces tus tsoom npam li saib tias ub, yog li no mas tsis tshua yog cai hab no tus tsoom npam tso maiv tseg tus npam yog li yog mus peb mus los. Peb mus peb txog tim tsoom npam tsev ces tsoom npam tias qhov no ces ua no, kuv ces cai yog kuv hais tiag tab mas qhov no ces mus pem kws tus kua vias tsev, pem kua vias tsev kws cai mas yog kua vias mas yog nws tus txiv ntxawm hab xwb, peb tus xab na tus niam tais tus kwv hab xwb. Ces mus pem li yooj yim tham pem. Lawv ib cov kws mas lawv hais tag no lawv ib cov lawv kws ntseeg ne, mas mus pem xwb li pem tham pem mus pem peb mam tuaj xwb. Peb muab noog hnub hov ti nkaus kws, peb mus txog peb nyob nyob ces peb mus noog ti nkaus 8 sij tsaus ntuj peb ua num ces noog mus noog los na. Noog mus noog los ces nws kuj hais tib co qub xwb os, cov qub kws nws hais thawj thawj zaug ne, nws kuj hais tib zaj qub xwb. Yog li tias nws muab xa lus tsev lawm na, nws muab xa lus tsev es saib lus ua li cas hab nws rov qab mus ua li cas hab, es yog vim ua li cas nws muab xa lus tsev lawm no es ua cas nws tshua tas nws mus qaug tshuaj hab nws mus noj tshuaj ua li hov hab. Yog mas, qhov ko mas yog ko tab mas qhov kws tias nws muab xa los tsev lawm nws los thauj lub maiv tsua nroj xwb, mas nws tab thauj maiv tsua nroj mus tsuas cov teb xwb. Los mas nws los tsev mas nws chim chim mas nws tias xam xam tias nws tsis muaj viv tsis muaj ncaus, nws twm mus noj nws xwb, nws hais li na, ib yam kws lub hauv paus nws hais no. Hais li mas thuav rau qhov ua li koj hais ne, thứ nhất là yus muaj tsheb ua caag es yus tsuas tsis caij yus tsheb. Yog mas na. Thứ hai ne ua caag es noj tshuaj es tsuas tsis muaj lý do tas yuav noj tshuaj. Es thứ ba es has tas lug txug peg koj noj lawm es twb ntaus liam has tas lug txug peg lawm kuas tsis tau lav los tsheb lug tsua nraag tsev no hab. Es nub tom qaab es yog thaum twg mej yuav moog mej ntaus liam nws puab tseem teb maiv hab. Tseem teb lub su maiv qub kws tus kwv nqa hab. Qhov no mas na. Qhov mas thứ tư mas nws rov qaab lug na nws tseem muab dlaim xiv hlawv hab. Yog mas, yog los mas ib yam kws koj ua tij los txiv ntxawm koj nug li los yog tab mas cov cai no xam tas ua tij laug xam tas mas tsis muaj ib qho yog los. Lawv zais muaj ib qho dab tsi zais peb na, tab mas txog kws thaum hov ces lawv cov kws tub ua num hauv zej zog lawv li noog ne, tso lawv noog ntej, lawv noog tas lawv tias hnub koj twb xa mus tav no ntuj tsis pom tawm no ces tav no tsis pom tawm ua twg li. Lawv noog mus noog mus no los ntev os, ntev sij hawm los twb ib tag hmo qaib twb qua qua na, mas nws li xam los ib qho kws kev cai tias nws yuav ua qhov no mas nws yuav dhau xwb lauj no ne. Mas qhov no mas tab tom xam no tab mas nws pheej xam li tab mas nws rov qab los txog hauv tsev nws tias qhov pas tas kuv hais mas hais li ib yam cov qub ua ntej xwb tab mas qhov no ces xav mus tom maj teb tiag tiag li lawm. Mus tom maj teb lawm. Cov nyiaj kws ua niam peb ua kas fes xyoo no ib xyoo ces xav muab zais cia xwb, xav tsis muab ib txheeb rau ua niam ib li. Mas xav los txog mas xav muab kws 1,450,000 ib leeg, 1,450,000 xwb. Mas Paj Nyiag cov no Paj Nyiag muab coj mus yuav lawv lub maiv lawm. Ho Paj Nyiag niam cov no mas muab coj mus khaws cia lawm tias ua cas tsis paub tab mas xav ces zais mus zais los no ces xav tsis qhia li. No ces hnub hov ces xav li kws muab cov nyiaj nyiag ces xav li kws mus tom maj teb lawm no ne. Xav tias nws mas nws hais na, nws tias xav tias tsis muaj me nyuam ces tu tu siab xav mus seb yog 20 lub xyoo xav los lub no los, xav tsis los lub no ces nws nyiam mus yuav yawg tias nws mus nws xwb, yog nws tos los nws kuj tos xav xwb, yog tias nws mus puv 20 lub xyoo nws tsis los no ces nws tsis los li lawm, ib tiam neej tsis los li lawm. Nws mus nrog ib tug phooj ywg nyob tom kws Laus Kais mus ua ke, mas lawv sib npaj nyiaj los ntau kawg li. Mas lawv ntaus li tuaj mas nws yeej hnov cov lus no tag mas lawv sib npaj ntau kawg li na. Nws muab xab xa mus txog nram kws qhov kws tias ti nkaus kev dub, mas xab caij ib lub tsheb khaib liab liab, mas muaj ib co tswv ntawv Tsoos Kuab kws sab kws teb chaws nrau xwb. Na, yog kws ntawm lawv kev mus txog tim kws lawv lub npam Nas Leej ne. Yog mas qhov no ces peb tab tom nug tias ua cas nim no lawv tab tom kws txwv cov mob tseev kawg li, tsis muaj ib tib neeg tom no mus los sab teb chaws nrau, teb chaws nrau ib lub tsheb teb chaws nrau tuaj tsis los sab tom no li, ib tug tib neeg teb chaws nrau twb tuaj tsis los sab tom no li. Nws tias los qhov no ces ua cas ua ces lawv mus los na, ua cas ua ces lawv mus los no ces nws caij ib lub tsheb khaib muaj tswv ntawv Tsoos Kuab xwb xwb. Na, qhov no ces yeej los muaj tseeb na. Kws nws mus txog tom ib nrab kev ces nws twb hu maiv los tso Paj Nyiag thiab no na. Kuv tus nyab kwv ne, nws twb hu maiv los tias kws nws mus 20 lub xyoo ne nws los ces nws los, nws tsis los ces nws tsis los li lawm. Nws mus txog tod ces lawv twb muab ib co khaub ncaws dawb dawb rau nws hnav lawm thiab, hab lawv twb muab daim mas nam rau nws ntoo lawm mas mus dhau ntawm yus lub nrim no mas lawv tsis paub tias tib neeg Viaj Nam na. Mas lawv cov tib neeg nyob sab tom no mas lawv kws tos mus xwb no ne. Mas qhov no mas peb cov ua kwv tij nyob hauv no peb tab tom nghi ngờ qhov no peb tsis tau kws tso tseg li, peb tias qhov no mas peb tsis ntseeg ib qho li. Qhov txawm tas teb chaws puab moog soj ntsuam yog ib yam li uas tus kwv Xab ntawd yog nws noj tshuaj los kuv xav mas yog ua li ko mas xyab yug dlhau na. Yog mas ua li tias tuaj neeg ua tuag xwb ne. Yog ua li tias nws tsis yog tua los yog ib yam ua li uas nws tswv yim luj ne. Ib yam li nws tswv yim luj es nws ob tug moog ces nws has tas wb noj wb noj no ne, yus yog mas ruam ces nws noj ces nws tuag ces nws ua txuj tas nws nyiam qaug ua li nuav lauj. Ua li puas taab, kuv has nws tas yog li puas muaj leej twg pum no ces nws tas qhov ko ces pov thawj ces tsis muaj leej twg pum li, kuv tuab leeg ces txawm tas kuv yuav has ua li hov los mej tsis ntseeg, ua txawm has tas kuv has ua li hov los mej tsis pum ces caag los mej yuav tsis ntseeg, kuv ntawm kuv tug kheej ces yeej muaj li hov. Muaj ob peb tug hais li ko no tab mas cov ko ces lawv twb tsis tau noog los qhov tseeb, lawv tias lawv lam hais li hov rau kom luag li tus lawv tsis paub lawv tias yog tiag xwb. Rov qab txog hnub hov ces peb mus los ib yam qhov pas taab thab tham tham ces peb los ces peb rov qab los txog tsev ces peb ua ib hmos hauj lwm ti nkaus kws plaub sij kaj ntug na. Mas peb li tias ua tas no ces peb tias peb kwv lam mus tsev xwb, lam mus tsev xwb lub siab twb tsis kheev los. Lam mus tsev lub siab twb tsis kheev li ces peb rov qab los txog tsev ces peb los plaub sij los peb los txog tsev, peb los plaub sij kaj ntug los tsev ces los txog tsev ces lub siab tsis kheev li na. Tab mas cuag kws ib yam kws yog tus neeg tsis txhaum, tus neeg tsis txhaum es lub ntuj thiaj li muaj qhov muag pom kev, lub ntuj thiaj li qhia. Peb rov qab los txog tsev ces peb nyob los kws peb los hnub xiab 9 na, xiab 9 xiab 10 xiab 11 los ob hnub nkaus xwb. Mas muaj ib tug niam tais, peb tsis paub tias tus niam tais tus twg thiab mas muaj ib tug niam tais li mus khawb qhov qos ntawm hov ne mas nws daim teb qos nws twb khawb tas hab. Tab mas kws nws kheej muaj cov qos kub qos nyob hauv qab teb thiab hov ne mas nws kuj mus xawb xawb cov hov coj mus chim thaum kws peb mus pom tus kwv no tuag ne, niam tais cov pawg qos tseem nyob ne, tsis tau luag niam tais tsis khaws ne, ntim los ib tog ib tog nab nyob hov ne. Ua ces hnub peb rov qab los txog tsev ces hnub kws 11 lub 3 hlis ces lawv tus txiv ntxawm, txiv ntxawm toj ne yog ob tug txiv ntxawm hauv tsev nkaus. Ces li ntaus maiv tso peb tus txiv ntxawm kws tim npab ia tias nrhiav los vauv xab lauj, ces nej cov kwv tij nej hais cas nej tuaj ua li hov na. Ces peb li tias ua yog hais mus hais los niam tais tias twb los tsev lawm, ua cas tseem tuag pem ko thiab? Niam tais tias twb mus tom maj teb no tseem tuag pem ko thiab, npau taws kawg li na. Qhov no yog nyob ze nkaus ntag mas hais tsis, ua tij nkaus ntag mas thaum kws lawv cov tub txib xwm tau txog txog mas muaj ob tug pav huv si los yog nqa ib rab riam mas muab hlais ib daim ib daim nkaus xwb no. Tab mas ib yam kws qhov no twb hais xaus tag no ces ib yam koj ua tij koj noog ib lo lus li los twb muaj ua koj tsaug tab mas lo lus yeej muaj tseeb na, yeej muaj tseeb ua li peb paub li cas peb hais li cas xwb. Tab mas cov kws nyob sau kws YouTube los yog nyob sau nyob kws hauv yus kws qhov kws ib yam lawv mus thaij mus thaij los ib yam cov lawv thaij ua qab lawv thaij ua ntej mas ua hov ib yam lawv ib txhia lawv kws thaij li hov mas ib yam kws lawv tsis tau paub lub pov lub ntsis ne. Lawv tseem noog tib co peb tib toog peb na no. Tab mas lub hauv paus lub ntsis mas ib yam kws yuav paub tseeb tseeb mas tuaj noog peb xwb. Yog noog peb tab noog lawv hab noog peb hab. Ua li hov mas li paub los qhov tseeb tab mas peb hais lo lus muaj tseeb tseeb xwb. Tab mas qhov kws saib ntau kws hauv YouTube mas cov Hmoob ib txhia hais zoo kawg, ib txhia hais tsis zoo, nws muab hais ua dau ua dig ne na, tab nws twb tus kws hais ua dau ua dig nws tsis tau paub los qhov tseeb na. Nws twb tsis tau paub lub hauv paus zoo li cas, lub hauv ntsis zoo li cas, lawv pib zoo li cas. Nws kuj mus thaij qhov kws tias thaum kws tub ceev xwm muab coj mus ua hauj lwm coj mus noog, nws rov muab coj los txog tsev tias muaj ib txhia tias lawv twb kws tsam twm zo tso lawm no na. Ua los twb tsis tau qhov tseeb, tub ceev xwm tab tom kws ua hauj lwm xwb tab mas ib yam hais tas no ib yam kws twb hais lo lus tag no ces ib yam hais tso kws cov kws nyob sau YouTube, nej yuav paub qhov tseeb nej tuaj noog kuv nkaus. Nej yuav paub qhov tseeb tiag tiag nej tuaj noog ti nkaus ntawm kuv tsev kuv li piav nej. Ib tug muab hais zoo ib tug muab hais phem ne. Nej hais tias niam tais tsis tau tua lo lus peb twb tsis tau hais li hab. Peb yeej tsis tau hais li tab mas leej twg yeej xav hais li, leej twg tua ib tug neeg leej twg xav hais li puas yog? Ua cas niam tais tias niam tais tsis tau tua, ua ntej peb tuaj noog ob peb zaug niam tais tsis qhia. Niam tais kheej qhia ua ntej peb twb hais zoo zoo na peb tias txawm tua lawm ob tug zoo siab mus noj tshuaj tua ib tug tua ib tug tsis tua los kws qhia peb, peb mus coj ua dab qhua tab tom tseem zoo. Peb twb hais zoo zoo ua ntej no ne, rooj ntej peb mus hais peb twb hais zoo no ne. Tab mas ob tug kwv tawv tias, ob tug niam tub kwv tawv tias los tsev li xwb, nej tseem hais cuaj kaum los los tsev xwb no ne. Hais tas mas li hais ob peb lo lus no na. Mas kws cov kws nyob sau YouTube mas nej phem noog tseeb tseeb lo lus muaj tseeb tseeb nej pom nej lub qhov muag tiag nej mam li hais. Nej tsis pom nej txhob twm muab hais lo lus ua dau ua dig. Tuaj nej npog nroj ntsuab mas nej pom tib zeg los xwb. Yog tsis npog nroj ntsuab nej muab coj faus ua se. Nej muab tso nyob nywg tom tej nws tuag nws lwj tag ib qho tom tej ces peb twb tsis tau kws qhov kev tu siab tias peb tus kwv tuag tiag lawm, nws tuag twb tsis muaj, nws zoo siab nws mus noj nws, nws tuag nws xwb ces peb twb tsis muaj qhov num npaum no los. Peb twb tsis muaj qhov num npaum no, twb tsis muaj, tub ceev xwm twb tsis muaj num ua, lawv twb tsis lees kua txob ib tsi li hab. Peb tias nws nrog nws chim chim siab thaum nws mus noj tshuaj nws tuag nws xwb. Tas no rooj ntej peb twb noog tas ob tug ob niam tub ob tug kwv dag mus dag los dag mus dag los ob peb qhov ob peb qhov ntau ntau ne. Kuab koog ces nws tsuas tuag tias tseem muab faus tas hab twb tsis qhia. Yog peb txoj neeg ntse npaum luag haiv neeg nkaus a, ob niam tub no yeej tsis pom ntsej muag nyob twg lawm. Kuv ua tij kuv hais tseeb tseeb cov kws nyob sau YouTube na, cov YouTube ib yam kws nej xav paub qhov tseeb tau ti nkaus kuv tsev kuv mam qhia nej. Hab kws nej kws mus hais tias niam tais tsis muaj lub txim, lub txim kws ntawm kws qhov kws nej pom kws tias tus txiv ntxawm ib ncaws taw qhov ho xwb. Kuv ua tij kuv mob siab kawg kuv xav muab hlais kiag ces dab tu nrho tam sim no xwb no tab mas ib co txiv tub sib hlub tshaj plaws, kuv muab koj tus tub tua tuag los yog ib yam vis zus lam hais lo lus ne, kuv muab koj tus tub tua tuag ntawm koj puas mob siab? Koj zais tag npaum no, peem lo lus peb tsis muaj ib qhov npas tseev yeej tseev twg tias yog pom ntsoov tias neb tua no ho, peb tsis muaj qhov no xwb os. Tab mas qhov no nghi ngờ yog ua li os. Peb qhuav ib nyuag tsaug taw ko xwb nej twb hais ntau npaum ko lawm. Yog tias txog peb muab nej tus ntxhais coj ua tuag nram peb no peb twb tsis tau chaw nyob li yam dai. Lo lus hais lo lus tseeb tseeb ua li na, tab mas qhov kuv ib nyuag ncaws taw xwb tab mas muaj ib tug txiv ntxawm nyob tom Mes Kas, mas nws hais tias qhov no mas peb yuav tau kho niam tais. Peb tus neeg twb tuag lawm peb twb tsis tau muaj tim kho peb ne dai. Peb tsis tau hais npaum ib tus txiv ntxawm tom Mes Kas ne dai. Tus txiv ntxawm nyob tom Mes Kas mas yog muaj tib tus txiv ntxawm Mes Kas los tias lub npe cas ne? Dai mas tus txiv ntxawm hov mas li hais khib tshaj plaws na. Peb tsis tau muaj ib lub hauv paus ib lub hauv ntsws cas nej yuav liam niam tais tua ntxhais no tab mas qhov no ces peb tsis muaj hauv paus hauv ntsws peb tsis muaj pov thawj tab mas ua li cas rooj ntej peb twb tuaj hais zoo zoo niam tais hab hais tus nyab kwv no tas peb tias yog tim ob tug zoo siab ob tug mus noj tshuaj tuag ib tug tuag ib tug tsis tuag los qhia zoo mas peb coj mus ua dab qhua zoo cia li xwb thôi. Es tsim no twb muab faus lwj tas los es tsis yog neb tua li twg tua. Qhov no mas tsuas hais lo lus no mas yeej los lam hais xwb, yeej los muaj tseeb li hab os. Tab peb tsis pom ib qhov tias kws pov thawj tias yog pom ntsoov neb tua hov na. Qhov no mas hais li, tab mas kws qhov no mas ib qhov tseeb tseeb li tab mas tib qhov kws tus txiv ntxawm ib nyuag ncaws taw xwb tab mas neb twb khib npaum ko lawm. Peb tus neeg tuag peb tsis tau khib mas. Nej tias peb ruam peb ntse dua nej na. Peb tab tom tos tub ceev xwm ua saib yog tos twg li tos yog. Peb tsis tas xav hais tus twg los hais. Peb pom kawg YouTube yus tias xav hais tias nej neeg ruam koj, ruam mus ntaus neeg no tab mas qhov no npau taws tas kawg li twb tsis ntaus twg, koj tub tuag kuv tub tuag kuv twb npau taws mas. Tab mas kuv hais ob peb lo lus rau tus kws Suav Muas nyob ze lawv lub sav na. Koj ua tij tiag tab mas koj yuav tsum noog tseeb tseeb, koj cov kws video koj muab tso na. Nej txhob tau maj cia siab tias peb yog neeg Hmoob Muas no ruam, ruam thiab kws Hmoob Muas tseem tuag tu noob tsa tsis muaj ib tug tawm li. Peb ces tsis ruam ne.